Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwalũlũmĩĩlye kana maũsũngĩo ma kura sya ũsumbĩ ma nthĩ ya Malawi, vala President wĩ kĩvĩlanĩ Lazarus Chakwera ũnenũkiw'e ĩtina wa tamu ũmwe, nĩmo makakũsĩĩwa va nthĩ ya Kenya ũtetinĩ ũkĩte wa 2027. Kalonzo nĩwalũlũmĩĩlye kana President Ruto no enũkie mũsyĩ mwaka ũsu wa kĩũteti na kwĩkĩa historia ta President wa tamu ũmwe, na ũnyuvani ũũ wa Malawi wĩkie kwĩkĩa vinya ũlei kũendeea na mũsukumo woo wa kũmwĩnũkya President William Ruto kuma ũtongoinĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala. They were always guided by the number one thing, mzungu aende. Sasa Wakenya ni guided by one thing, Bwana Ruto aende. Ũneeni wa Kalonzo wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA kwĩ ũmũnthĩ waweta kĩlungu kya 26 lwa ĩana kya ene nthĩ ala meũkwata mbau ũteti wa silikalĩ ya broad-based meweta United Opposition nĩ kũtilikangana na kũvalanĩka mbee wa kura nene sya mwaka wa 2027. Nyumbani atajionea mazuri. Ĩngĩ, ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA wĩweta kĩlungu kya 48 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ maina mũĩkĩĩo kana kura ii sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027 ikeethĩwa na ũĩkĩĩku, vala kĩlungu kya 18 ĩũlũ wa ĩana meũweta ũnyuvani ũũ wa ũsumbĩ ũkeethĩwa na ũĩkĩĩku mwingĩ. Wiper. One term. Hata umeenda one term haraka sana. Wiper, komboa Kenya. Komboa Kenya. One term. That's it. Vilingi wa maũvoo kuma va kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa 2027, MCA mwoloote wa kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui Mbithe Mulinge waumya wĩtano kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na kũkwatĩlĩa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwosa ũtongoi. Mbithe ekũlya ene nthĩ kũsesea ivandĩ syoo aiweta Kalonzo nĩwe wĩkwatyo wa kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya kumana na mathĩna ala mamĩkũmbĩlĩte. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Mbithe Mulinge nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kwosa ivandĩ no kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027, vala ũkũweta kana kwosa ivandĩ kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte na kwĩthĩa na ũkũmbaũ. Kitui nenda mekũna kura monthe vyũ, block, ũndũ other tribes ta Ekũyũ mesĩ maana ma kũkũna kura. Ĩndĩ Stephen Kalonzo Musyoka atw'ĩka mũsumbĩ akatethya kĩsio na nthĩ yonthe ya Kenya, na mũno mũno nũndũ nĩ mũsyai wĩ tei na e ngoo nene. Akamba, mũndũ ũla ũte na kĩvandĩ amanthe kĩvandĩ wĩ nesa, na ĩvinda ya kũvika ya kũregister ta voter, wĩ register ta voter, na weteele mũthenya wa kũkũna kura, ũikũna kura. Mbithe aiweta kana ngwatanĩo mbaĩ ya Mũkamba nĩ ũkũmbaũ wa kũmũtw'ĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kaa kwĩthĩa elika masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, vala wamũweta tawe mũtongoi weka nthĩ ya Kenya ĩmwĩkwetye kũkomboa kuma mathĩnanĩ ala yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya oyu. Na Akamba this time round tĩkwaany'a ku. Na Akamba kĩla kĩkatũuna nĩngũmũsyokeleela nũkũkũna kura. Mũno mũno Akamba twosaa ũkũni wa kura ta kĩndũ kya maana. Mwosie kura kĩndũ kya maana, na mwĩkũna kura, na mwĩtĩkĩla, even mwĩtetheesya mũnene, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, kũneena na even other people. Nĩ kana kyaũ akatw'ĩka mũsumbĩ na atethye nthĩ ya Kenya, nĩ vice president. Na ĩvinda ĩsu nĩmwasisye, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, syana syasomaa mana, I'm a product of that. Nasomie mana both primary and secondary school. Ve kĩndũ naĩva. Nũndũ nĩ mũsyai na e ngoo nene, na mwamũsapota mũsumbĩ, mũkona maendeeo maingĩ mũno vyũ. O na wĩ o vo, nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩanĩsya mawatho onthe ala yathanĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno ala manathanw'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ kavindanĩ kala ũnatwaĩsya ndambũka syake ĩlembetanĩ ya Ũkamba mbee wa mũsumbĩ William Ruto kũtambũka Ũkamba, ĩiweta kana silikalĩ ya oyu nĩyoseete nguma sya kwathana mawatho maingĩ ĩtekwĩanĩsya. In the near future, matukũ mokĩte nĩmũkwona President Ruto nũkwĩthĩa Kitui, na Deputy President nĩwathyũkie the whole county. Akũtavya Akamba kana andũ ma Kitui kana nũkũmaetea maendeeo, nũkũmanenge kĩw'ũ, nũkũmanenge malelũ, na anaĩtye nũkwĩka maũndũ asu mũsumbĩ ũtambĩte kũka Kitui. So nĩngũvoya Akamba, ĩla mũsumbĩ ũkũka Kitui atekĩte maũndũ asu, mũkũlya nĩwatwathie malelũ na twĩmene. So ala maneenaa na mũsumbĩ mamũtavye kana eke ata. Syĩndũ ila ũnathanie, ĩla mũnini wake ũnookie na athyũka Kitui yonthe na athana isamũ, syĩndũ isu anathanie kwa andũ makwa ma Kitui, atũnenge tafadhali, ũndũ twĩna thĩna mwingĩ. Wĩto wake ũka kavindanĩ kala ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩendee na kwambata mũno twelekele mwakanĩ wa 2027. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma ene nthĩ na atongoi kuma sub-kauntinĩ ya Likoni ĩla ĩ kauntinĩ ya Mombasa, kuma mbaĩnĩ ya Akamba yu nĩmamĩkũlya mbaĩ kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka kũkita kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa 2027. Maineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, ene nthĩ aa naweta kana Kalonzo ena ĩvuso ĩnene ya kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ President William Ruto, na ũla makũmweta ta wonanĩtye ndalili sya ũtongoi ũtaĩlĩte na kũemwa nĩ kũmathũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi ĩikinyĩie kana ndĩsa kwĩtĩkĩla ũvonge wa junior school ũthamĩw'a sukulunĩ sya sekondalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wa KNUT ũvonge wa Kibwezi ũla wĩ Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, mũandĩki mũnene wa KNUT wa Kibwezi Gabriel Kisilu easya kana mawoni ala moosaniwe nĩ nzama yĩ mwanya kũkonya sukulu sya junior school yendekethisye kana sukulu isu syĩthĩwe syĩ sukulunĩ sya primary, kũu maivũthĩĩsya ũneeni wa ngwatanĩo ya KUPPET ĩla meũweta mayĩna itumi mbĩanĩu sya kwenda ilasi isu kũthamĩwa sukulunĩ sya sekondalĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Aisũngĩa mawendi ma alimũ ma JSS ma kĩsomo kya junior school kũthamĩwa sukulunĩ sya secondary, Gabriel Kisilu nĩwaweta syana sya junior school nĩ nini vyũ kũlika sukulunĩ ii sya secondary. Syana itũ sya JSS kuma standard 6 to 7 to 8, up to 9 nĩ syana very young itatonya maisha ma boarding in secondary school. Kwoou syana isu kũthi nthĩnĩ wa secondary school syĩthĩa iithĩnĩa on every ways, mbingĩ syĩthĩa iyuma itandani na they are many. So to control those learners yĩthĩa nĩ very difficult. Number two, syana ithi syĩ nthĩnĩ wa primary syatwawa in senior schools, syĩ subject asyai myaka mbingĩ ya kũĩva fees, of which maĩvaa myaka ĩna. Kwa hivyo tukiwaongeza miaka mingine tatu, wazazi watakuwa wanashinda kulipa fees kwa sababu miaka itakuwa nyingi sana ya kulipa fees. Kũkonya sukulu isu sya mũsingi kũkosa mawalany'o methĩanu ma kũsomethya kĩsomo kĩĩ ta laboratories, Kisilu aiweta kĩsomo kya mawonany'o kĩla kyendekaa sukulunĩ sya mũsingi nĩkĩthĩnĩkĩwe vyũ nĩ mawalany'o ala mevo sukulunĩ sya mũsingi. What is in JSS nthĩnĩ wa kĩsomo kĩla kĩvo kya sciences? It is the single supplementary subject kya sciences, whereby no test tube, beakers, na simple chemicals, and already the government has provided, and in every primary school or you, ina simple chemicals, ina simple apparatus. As they wait to go to secondary, where they need now senior lab, nĩ kana wĩthĩe nĩmethĩa na mena syĩndũ syũ nini sya sciences senior. So in the syllabus ĩla yĩ nthĩnĩ wa JSS, it is elementary simple and already the head of institution have already purchased in all the schools. They can just go and observe. Vaa Kisilu ĩvyeetheka kana vethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa alimũ ma JSS na anene ma sukulu sya mũsingi. O ĩngĩ wĩta ngwatanĩo ya KUPPET nĩyo ĩsukumĩte kĩĩ nĩ kana kũtetheka na ilovia sya capitation ila inengawa kĩla mũnyanthĩa masukulunĩ. The only issue they want is just members. They want to get members because they are from universities, ni kama kwa sababu wamefanya their degrees, but already we have degree holders. So the interest of the KUPPET is only members, not the interest of the learners and the parents and the success of this. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũnyao kana National Drought Management Authority, NDMA, nĩelesya kana nĩvatonyeka kũkũsĩĩwa mbua nini mũno mbee wa kĩwango kĩla kyaĩlĩte kauntinĩ ya Masakũ na ya Makueni, vala yu Wĩtano waumw'a kwa mĩvĩa yonthe ya silikalĩ sya kaũntĩ na ila nene syĩyũmbany'e kwĩ tene na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainanyamaa kumana na ũkũno wa mũnyao. Daniel Mwongela na maũvoo. Joyce Mũnyao, ũla nĩ ovisa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũnyao vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ na Makueni, elesya kana kwĩanana na mwolooto ũla ũnanenganiwe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve, wonany'a kana mbua nĩtonya ĩthĩa yĩ nini kũvĩtũka kĩwango kĩla kĩvanĩĩawa, na weta kana yu andũ onthe nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a. Mbua yĩtha yĩ ya mwei ũmwe, na nĩtũkũ encourage mwene nthĩ ose precaution nĩ kana eyũmbany'e ndakoke kũũmĩa ĩvinda yũkĩte. Na tweewa kana mbua ĩkaua kyumwa kya kelĩ, kya katatũ na kya kana kya mwei wa 11, na mbua ĩkathela kyumwa kya katatũ na kya kana kya December, na kwoou twĩasya mbua yĩua mwei ũmwe. Na kwoou twĩasya atĩĩ, twooka mũvĩa wa kĩw'ũ, nĩkwĩtha kwĩ mbua nini. Twasya andũ maseũvye, ma collect kĩw'ũ, mũno mũno mowe matangi, maseũvye gutters, matonye kũ collect kĩw'ũ nĩ kana kĩw'ũ kyu kĩmatetheesye ona mbua yathi. O ĩngĩ, kĩw'ũ kĩĩ kya valavala kya lelo, matonye kwosa kĩw'ũ kĩu mavĩtye mĩũndanĩ nĩ kana kĩla meũvanda kĩthe kĩtonya kũng'ithw'a nesa nĩ mbua ĩsu. O ĩngĩ, twooka mũvĩanĩ wa agriculture, twĩasya mwene nthĩ avande mbeũ ĩla ĩtonya kũstahimili mbua nini, na nĩtũkũ discourage mũĩmi kũvanda mũno mbemba na mboso nĩkwĩtha nĩsyendaa mbua mbingĩ, na twĩasya mavande ila tũsyĩtaa drought tolerant crops, ta mũvya, nthoko, ndengũ, nĩ kana wĩthĩe nitonya kũkethwa. O ĩla ĩngĩ nĩtũkwasya kana o mũvĩanĩ ũsu wa agriculture, andũ maatĩĩe ũndũ tũũmatavya nĩ kana wĩthĩe ĩvinda ya ngetha yavika, ũkethĩa mũndũ no aumye lĩu mũũndanĩ. Kĩla kĩngĩ ve ĩno tũũmĩta sunflower. Sunflower nĩ crop nzeo mũno, nũndũ wavanda vandũ vanene, wĩtha ũtonya kumya mauta kuma ngiinĩ ĩsu, na ngii ĩsu yamina kumw'a mauta, kĩla kĩũtiwa nĩ lĩu wa ng'ombe, na no lĩu wa ngũkũ. Kwoou nĩtũkũ encourage farmers mose kĩla tũũma advise nĩ kana matetheke ĩvindanĩ yĩno. Ũndũ ũũ w'o nĩwaendeea na ũthuthya nayo silikalĩ yũmbany'e ũndũ vatonyeka nĩ kenda ĩtetheesye andũ ĩvindanĩ yĩĩ kũtonya kũsĩwa mbua nini, nĩ kenda kũkĩĩthya vai na wasyo wa mathayũ kana wasyo wa indo na kũsĩwa. Na kwoou nĩtũkũ encourage community kana andũ ma mũnyao, ovisi wa governor, ovisi wa county commissioner, nĩtũkwĩtha tũi monitor situation na tũkethaa twĩna information ĩsu masimũnĩ, ona redionĩ, nĩ kana wĩthĩe kĩla andũ nĩmetha meyũmbanĩtye. Kwoou vena committee yĩtawa County Steering Group ĩla ĩkyeetwe nĩ governor witũ na county commissioner. Aneena ĩvinda yĩla makomana na ene sianda kĩvathũkany'o kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũtao ũla ũnenganĩtwe ũndũ mbua ĩkwĩtha yĩilye vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Light blue nĩ kĩva? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Nĩvatonyeka aĩmi ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano kũya Matũngũlũ makaendeea kwĩkala na ĩvinda ĩtesĩwe mate na ũtongoi mweũ, ĩtina wa ngusanĩsyo kumĩla ĩũlũ wa ũnyuvani wa ũngamĩi mweũ ũla wĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mwei ũũ, vala mũandĩkĩthya wa makundi kana Registrar of Companies woosie ĩtambya ya kũũngamya ũsakũani ũsu. Maikwata mbau ĩtambya yĩĩ, aĩmi aa maineena na aandĩki ma maũvoo nĩmaelesya ũtanu woo ĩtina wa kũũngamw'a kwa ũsakũani ũla meũweta ta wĩvangĩtwe na nzĩa ite na umĩlu, maikũlya silikalĩ kũmatetheesya kũvangĩthya ũsakũani mũseo nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo ngwatanĩonĩ yoo. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Kwĩanana na amemba aya nĩ kana mĩtalatala ya ũsakũani mweũ ndĩnaatĩĩwa nesa, na kana ũmbano ũla ũnethĩĩtwe ũiwetwa ndũnaatĩĩa mĩao kana mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ĩthĩwa nthĩnĩ wa walany'o wa kũsakũa ũtongoi mweũ wa ngwatanĩo yoo. The court order nĩ very clear kana registrar nĩwe ũnengetwe authority na mandate ya kũũngamĩa ũmbano na kũ prepare register. Na kĩu kĩinaĩkĩke, tũyaona register vandũ, ũmbano wĩtangasawa na andũ tũtamesĩ, na nĩ mũvea mũno kwa members ma Wendano Matu nũndũ makwatanie onthe vamwe na malea, na malea na wasya ũmwe, na mathi kwa registrar, na registrar amethukĩĩsya, o nake asya kĩndũ kĩu ndanakĩsĩ. Kwoou, ũmbano ũsu nĩwakanzũlĩwa nĩ Registrar of Companies. Nĩwakanzũlĩwa, na ũmbano nũũtangaaswa ũatĩĩe mĩtalatala ĩla koti yawetete. Ĩngĩ meongela kana ala mesukumĩĩe ĩtambya ya kũtwaĩĩsya ũsakũani ũyũ mainaĩ na umĩlu nesa na mayaĩtwe mamandĩkĩte kwĩ amemba kana aĩmi ala angĩ. Nĩtũnaseng'ie mũno kuma ĩla na nĩ koti yaumisye ũtwi wayo matukũ 14, mwei wa 7, nĩyaisye kana registrar nĩwe waĩle ũngamĩa mũkutano. Lakini o vaa katĩkatĩ, mũkutano wainjakĩwa na andũ tũtamesĩ, na maithi maete company secretary mũndũ tũtamwĩsĩ. Rĩu kĩla kĩvo, kĩla ngwĩa members, mevange mũkutano nũvangwa nesa. Na nĩngĩ, syakwa nĩ kũĩkĩĩthya ndeto isu syaneenwa na members asu maneena mbee wakwa, ya kwamba kana mũkutano tũnavithĩlwe ũkavangĩthw'a nĩ mĩkora tũtanakwatasya. Ithyĩ tũnesie ũkĩtositũkĩa notice inenganwe, na ĩndĩ nĩw'o tũnasembie kwenda kũmanya ũw'o kuma kwa registrar ũla wanengiwe ma date nĩ koti witũ, High Court Masakũ. Na ĩla tũnaendie, onake anembĩthiw'e aseng'a mũno kwĩthĩa kana kwĩ company secretary wasakũiwe, ona we mwene ndesĩ, nake we ũnengetwe ma date asu. Vala ĩngĩ yu makũlya silikalĩ kũendeea na ũmatetheesya na kũmasukumĩĩa ũsakũani ũla ũngĩ ũkethĩwa ũtwaiwe vakuvĩ kũndũ kũla matonya ũvika kwa mĩtũkĩ kana vakuvĩ na mĩũnda yoo. Na nĩneew'a mũyo mũno nĩ Ngai kwĩka kĩko kĩu. Kuma ĩla tambĩĩe kũthĩna nĩ mũũnda ũsu, tambĩĩe kũthĩna mũno, na mwanzisya nyie, ũkũũ wakwa ndũmbĩtĩkĩlya kũthĩnw'a mbika ya vau. Na ndyongela kĩngĩ kana mũũnda ũsu nĩ wa asee akũũ, o na angĩ nĩmakwie na ti akũũ. Na vaa ve mũkola ũkĩlĩte, o na nyie nĩũnambĩkĩie forgery, o na nĩũtwaa kotinĩ. Woasya nĩnĩũnaũsainĩie ũsakũe mũndũ oyu ũsakũĩthya mũũnda. Na nyie ndimwĩsĩ na ndyaamwona. Tĩienda tĩthi wendano, silikalĩ mũyĩw'e ũu na silikalĩ mũyĩũngame mũtũtetee. Nĩtũnoete kuma 2013 ĩla twaendie vu mũũndanĩ na tewa tĩyaasakũana, nĩteetĩkĩla tĩyaasakũana. Ĩndĩ tĩenda oivo tĩtwawe vo twĩne tĩkasakũane. O ĩngĩ nĩmenda silikalĩ kũendeea na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũsima ala maendee na ũkomboethya mĩũnda yoo ũvathũkanu na mĩao. Na ve andũ meũkomboethya mĩũnda. Members, nĩenda ũmũwoni, ndũkathi kũkomboa mũũnda kwa mũndũ ũte member. Mũũnda ũsu nĩ witũ ta members. Na members ala manengiwe mwathani koti makaĩme, makaĩme mana. Ĩtha ve mũndũ ũnenganĩte mbesa na ti member, evetange mũũndanĩ. Ĩtha ve mũndũ nĩ member na nũkwĩtw'a mbesa e mũũnda katomũnenga. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya ũkany'o kwĩ w'onthe ũkũvũthya na kwananga syĩndũ ila syonanasya ũũmwe wa nthĩ ta kĩvendela kya Kenya, aiweta kana nĩ ũvathũkanu na mĩao na matambya no mosawa. Ũu wĩũka ĩtina wa Akenya kwonany'a ũthatu woo mĩtandaonĩ, ĩtina wa ene nthĩ ma nthĩ ya Somalia kwoneka maivũthya kĩvendela kya Kenya kwa kũkĩkinyanga na kũkĩtheela ĩtina wa timu wa nthĩ ĩsu wa Mogadishu kũtandĩkwa nĩ timu wa Kenya wa Police FC. Aineena nthĩnĩ wa jukwaa la usalama kũya Wajir, Inspector wa volisi Douglas Kanja nĩwetie kana mũvĩa wa volisi nĩũendee na kwĩka ũkunĩkĩli wake. Fulani wakikanyaga bendera ya Kenya. Unajua, tumechukulia freedoms yetu kwa mzaha. Tumesahau kwamba tuko na National Flag, Emblems and Names Act ambayo inasema kwamba haikubaliki mtu yoyote kudisrespect bendera yetu hata kwa matamshi. Na kama taifa, hatuwezi kubali kwamba watu watumie ile uhuru ambayo tulipigania kuharibu bendera ya taifa la Kenya. IG, tafadhali, Wakenya wanataka sisi kama idara ya usalama tuchukue hatua ya kisheria kuhakikisha wale ambao wanahusika wamechukuliwa hatua ya kisheria. Huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya, bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law, alafu koti zetu zifanye kazi yao. Bendera yetu lazima iheshimiwe na kila mmoja wetu. Ene nthĩ kuma nthĩ yonthe nĩmakũlw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya nĩmakumbatĩlya na kũneenea maũndũ makonetye maũndũ ma wĩananu wa kĩ-mĩvaĩ, kũkonywa kwa aka nthĩnĩ wa kumya mawoni, maũndũ ma ũima wa mwĩĩ na aki sya mwene nthĩ katĩ wa maũndũ ma vata nthĩnĩ wa ũmbano wa ndĩni syonthe ũla wambĩĩisye mũthenyanĩ wa ĩyoo mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ũmbano ũla ũetete vamwe atongoi ma ndĩni syĩ kĩvathũkany'o, syĩvo sya Kĩklĩsto, Kĩsilamu, Buddhism katĩ wa ingĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Atongoi aa ma kĩndĩni kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Africa nĩmaelesya kana ve na vata wa kũendeea kũtetea wĩananu wa aki sya kĩ-mĩvaĩ, o ũndũ ũmwe na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kũminwa, maiweta kana syĩko sya kũtũlwa kwa aki isu nĩsiendee na kwongeleka mũno ĩlembetanĩ. It's very, very important again now that youth are given center stage when it comes to consultations on such matters. Because the way some of the challenges that we are facing, like female genital mutilation, early marriage, gender-based violence, exclusion of women from leadership, exclusion of women from positions of policy making within faith structures, is because of norms that have been passed from generation to generation, and it's important that we address some of those norms. Ĩvindanĩ nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa ũlũlũmĩĩlya syĩthĩo ila sya vata na kũmina ila itaĩlĩte, ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ ya Africa matonye kũendeea na nzĩa nzeo sya ũthaithi. All important convention of Faith to Action Network. You know, faith actors are steward of change. We are responsible for bringing change in our communities. We are responsible for changing the narrative. We are responsible for making sure that gender justice is achieved in all spheres of our life. Oftentimes, faith leaders are the voice of the people. People listen to faith leaders. The congregation listen to them, depend on them, look out to them. But you see, over the years, faith leaders have kind of deviated. So this convention is a call for us to return to status quo, to take the mandates, to pass the message that gender justice is achievable, that women's right is human right, that even the perspective of the Bible and all other religious texts, gender justice should be enshrined in every aspect of our lives. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũetete vamwe ene syanda, atongoi ma ndĩni syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũkwĩthĩwa tũisyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtwa Betty wa Mwanya.